mechanics in their daily lives. So students here work with manipulatives, with objects, and also collaborate and work with one another to develop their own mathematical thinking. ครับการจัดการเรียนการสอนนะครับในสิงคโปร์นะครับก็จะมีการให้นักเรียนได้ทดลองนะครับจับต้องกับวัตถุนะครับอย่างเช่นถ้าเรียนคณิตศาสตร์ก็จะมีกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้จับต้องสิ่งของที่เป็นเกี่ยวกับตัวเลขนะครับแทนที่จะสอนแค่สูตรจำสูตรทำสูตรนะครับ So here we have a picture of how a individual child's learning is captured in a portfolio which the students will use to discuss with the teacher and the parents in what we call a holistic reporting. So instead of the teacher reporting the learning of the child, the parents are also brought into the picture to have a conversation with the child and the teacher to have a better understanding of what the students have learned in the classroom using the artifacts that students have produced in the classrooms. นะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะครับที่บอกว่าเวลานักเรียนทำพอร์ตโฟลิโอของตัวเองเนี่ยนะครับจะมีคนที่มาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับผลงานของนักเรียนเช่นมีผู้ปกครองมาด้วยครูมาด้วยตัวของนักเรียนด้วยนะเพื่อพูดคุยกับความสามารถของนักเรียนเองโดยดูจากชิ้นงานที่นักเรียนทำ Obviously, all these changes are very stressful to our teachers who need to make a lot of changes to the way they teach and assess students. And so the support given to teachers are phenomenal in the past few years in terms of the kind of professional developments, in terms of the networking and professional sharing across schools and within schools. And also the ministry will actually go down to the schools to have consultancy visits and conversations with the schools. And they engage faculty members like ourselves to go down to the schools to assist the teachers. ครับการปรับเปลี่ยนนะครับนโยบายการประเมินนะครับที่พยายามทำให้ครูเนี่ยนะฮะใช้การประเมินเพื่อเรียนรู้มากขึ้นนะครับมันก็ประสบปัญหาที่ทำให้นักครูบางคนก็จะไม่เข้าใจมีความเครียดเพราะฉะนั้นก็จะมีแนวทางที่จะช่วยครูเช่นลงไปช่วยครูรัฐมนตรีก็ลงไปมีการแผนพัฒนาครูมีการเวิร์กช็อปพวกนี้เพื่อพัฒนาครูให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ And this is a slide of some kind of internet support given to teachers in terms of ideas that are shared across schools that are being loaded in the website for teachers to use resources that are available to them that are contributed by schools across Singapore. นะครับก็จะมีสื่อการเรียนการสอนนะครับที่ครูสิงคโปร์ได้พัฒนาขึ้นนะครับที่สามารถที่จะดาวน์โหลดใช้จากเว็บได้ So in terms of, if you look at the actual implementation that have taken place in the past 7 or 8 years, one of the very significant changes in the assessment landscape in primary school particularly is the removal of the test and examination in the lower primary. นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับของสิงคโปร์นะครับที่เห็นชัดๆอีกอันหนึ่งก็คือนะครับการยกเลิกการเปลี่ยนแปลงการทดสอบในระดับประถม So in place of the examinations, the students will be experiencing the activities that you have seen just now. เพราะฉะนั้นในถ้ามีการยกเลิกการประเมินเนี่ยก็สิ่งที่เราต้องทำคือได้เรียนรู้จากประสบการณ์ So there's a de-emphasizing of the reporting of grades and results. Instead, students receive feedback of their learning in their early years in primary schools. นะครับก็จะไม่พูดกันถึงเรื่องการให้เกรดนักเรียนและไม่เน้นเรื่องการให้เกรดแล้วแต่เน้นเรื่องฟีดแบ็กที่ต้องให้นักเรียนในระดับประถม So in terms of the overall alignment strategies, if I may just summarize and end the presentation, these are some of the things that have been happening in the past 10 years to try to stimulate the changes in the practice and understanding of assessment in the last 10 years. So school leaders are expected to understand and use national framework to inspire and guide teachers on changing assessment philosophies, that there is flexibility and autonomy given to school leaders and teachers to promote greater school and teacher ownership of students' learning. So instead of the ministry telling them what they need to teach, the schools are given more space to discuss and to make changes on their own. The third thing is that the high standards and accountability through national examination still remains. So the national examination in primary 6 and secondary school 4 and end of secondary 4 is still there to ensure that the accountability is still there. And the fourth thing is that the public messages to the wider society on the need to change the mindset of learning and assessing.
นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับที่จะต้องทำให้กลยุทธ์หรือว่าแนวคิดความคิดของสิงคโปร์มันสอดคล้องไป move ไปสู่การเปลี่ยนแปลงผู้เรียนโดยใช้การประเมินได้นะครับมันก็จะมีวิธีการที่จะทำให้ไปสู่ขั้นเป้าหมายนั้นได้อย่างเช่นคล้ายๆกับผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีอิสระมีความ flexible ที่จะจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับนักเรียนของตัวเองได้โดยที่ไม่อะไรนะฮะไม่ได้คล้ายๆสั่งไม่รับคำสั่งจากกับส่วนกลางนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าเราจะให้โอกาสมีการปรับเปลี่ยนไม่ต้องมีการประเมินในระดับประถมแต่ว่าการประเมินระดับมัธยมนะครับก็ยังมีอยู่เพื่อประกันคุณภาพว่านักเรียนได้เรียนรู้นะครับแล้วก็ส่งสัญญาณไปถึงอะไรฮะว่าต่อชุมชนว่าเราต้องการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเรียนและการประเมินของประเทศสิงคโปร์นะครับ So last slide here just tells us that the changes does not come without challenges. That even right now there are teachers, there are parents who do not believe what the government says. There are still teachers who refuse to change their practices because they feel that the old practices still work better. So in terms of negotiating all these changes, school leaders, policymakers, and faculty members like us are always in a continual conversations on the fine balancing that needs to happen between, say, centralization and giving autonomy to schools and teachers. So there should be a fine balance. It shouldn't be a sudden shift. So teachers need to be guided to be given authority to change things in schools. So simple things like moving from summative to formative assessment is not a technical change. We know that teaching teachers to practice formative assessment does not involve just teaching them strategies and skills. It requires conversations and talking through their own issues and value systems. And finally, we think that ultimately it really still takes a whole village to nurture our child. ครับก็คือถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของจะผลักดัน formative assessment ลงไปในระบบการศึกษาของสิงคโปร์นี่นะครับมันก็ยังมีปัญหายังเช่นเดียวกันอย่างเช่นการปฏิเสธของครูบางคนที่ยังไม่เชื่อมั่นว่าวิธีการเหล่านี้มันเวิร์กหรือเชื่อในวิธีการที่นะฮะวิธีการที่ครูใช้อยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาในลักษณะเช่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิงคโปร์ก็จะต้องคล้ายๆกับมีการชั่งน้ำหนักว่าครูจะต้องมีอะไรนะมีอำนาจที่จะจัดการเรียนการสอนของตัวเองได้เท่าไหร่รัฐบาลกลางจะมีอำนาจในการบังคับครูเท่าไหร่เพราะนั้นต้องทำให้สองอย่างนี้มันบาลานซ์กันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ประโยชน์สุดท้ายก็คือนะครับเราต้องการทำให้คล้ายๆชุมชนหรือประเทศของสิงคโปร์เนี่ยที่เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยร่วมกันมาดูแลรักษาเด็กของเขาทุกๆคนคล้ายๆให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ yes And with that, I thank you for your attention and I welcome questions. yes questionsก็เป็นการนำเสนอที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้มีเกียรติท่านใดมีคำถามท่านสามารถเขียนลงในกระดาษได้นะครับแล้วก็ส่งผ่านมาให้เราเดี๋ยวเราจะทำการแปลให้ครับหรือถ้าใครสะดวกจะเดินไปที่ไมโครโฟนเลยก็ได้นะคะ